asini roha madihamu do dame nasian debata ama dot sian anak na Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Tabe jala horas merita salutna. Shalom. Salam sehat. Damang dainang uria nahina holongan di Tuhata pajumpa maita muse rak marsiajar di hatani debata mangarade jamita tu minggu parningotan hasasawari todi porbadia pesta na parjolo Pentakosta. Ima tarsura di sada Korin bidu 12 ayat 3 saarodi ayat 10 sada. Uzaha marita salukna takasma tapayutihu. Dibaheni rupa botohon matuhamu. Daktar bahen halak nama katai maritehite todi nebata mamurai Yesus. Jala holan maritehite todi porbadia do targoar Yesus Tuhan. Ragam do para sirohauni alai sada do todi. Ragam do ulau dihuria alai sada do Tuhan. Ragam do hagogoon alai sada do dibata nama korhotsa di bagasan sasudinai. Alai laho manupak do di basa-basahon jala di patari dahot to di tuganuk. Ai tunasadaon dilehod do maritihite to di hata habisuhon. Alai tunasadaan hata parbinotoan maritihite to di nasasadai. Tuna asing use haprosiaw di bagasat to di nasasadai. Tuna asing huaso pamalupon di bagasat to di nasasadai. Tuna asing gogo patupahon halongangan. Tuna asing panurirangon. Tuna asing namanada ragam ni todi. Tuna asing use makatahon di hata naliban. Tuna asing pajojorhon parhataani. Alai sadunai di patupatodi nasasadai. Ayasnya singbe disagihoni tuganut guru lomoni rohana. Hurian nahina holongan hupuk kama laho patorakon jamitaon marite sada sarito namarik pola nian dunga hea upasahat sarito namarik polon alai apala apit tuturpuk jamitaon. Disadatiki merbeda ma ala-ala tukang. Jadi tukangi tongon sedang istirahat ibana ditinggal koma ala-ala nei. HP gabe martokari ma sesama ala-ala tukang. Parjulu na membuka perbedaan ima gargaji. Pitor dituas ibana do panokok manang Martin ninna. We Martin nagaorak ko holan na mga tuki do karijong. Atuk di san, atuk di son. Mardapang-dapang nengel pinggol. So hasearaho pasomay ninna. Mabigay itor dialusi martilido gargaji. Tutut pinggol miyahah molo nengel hoinna. Asaboto om gaor piau alay dang songon bor berenjo boran ninna. Pangalahona di boto hodo molo bor holan namanusuhi do dauna. Ditusuk tusan, ditusuk tuson. Di lubang di san, di lubang di son. Ibana mana maut ninna. Ubiki gabi tersinggung tong bor dia lusima. Ai saira nasi tong bedu lo muna sada-sada. Ida hamujo si meteran ninna mandok meter. Karejona holan nama ngukur. Diukur sianon sahatusan. Terus ma udah-udah holan nama ngukur. Sehira ibana do nasi tong. Merasa si tong ibana. Hehe ma saring-saring ni meteri ninna ma sabutulna hodo gargaji naso hasea dituas-tuasi ho akadungam hape ia ulam pangalahom holan laho mamonggol doho terus mamonggol do mamula sibula duraho holan mamonggoli ninna gabi martokari gabi marbada ma nasida manuhas hahurangan minasada tuna asing. Alai dang sadia leling soma perbadaani ala dunga rotukang napuna ala talati. Dipakai bana ma sada alati. Hobartu fungsi nabi. Dar sadia leling gabe saya ma sada podium inganan
perjamitaan. Tongon do HP tukangi laho paturehon podium na ibaru asa inganan marbarita nauli. Akamang do inang holas sarito do. Alai boido sidung sada ulaon nang pe marasing-asing pungsina. Ala saguru ni tukangido mamake hobartu rikona. Nuay akamang do inang. Di ilustrasi isi do narido na ala-ala tukang hitamai. Isi do tukangi debata ibana do napuna alat alati. Manang molo konteks turpohon huduk majo todi porbadia. Ibana do napuna alat alati. Oma ipola ni sarito on. Mana simbedo tajalo si lehon-lehon ni todi porbadia tu kita. Asa ganuk mahita mamaki hopartu fungsi nabe, hopartu rikok nabe, jala lomoni na punaido mamake dan lomo-lomota manang tu dia pakeonna jala ahane ulahoronna lomona no mamake laho pasidukon sada ulaon nau ditotopon todi nasa sadai ala tayo akamang rinang maragam do hita alai di pasada todi porbadiai do hita laho pasidukon sada misi tugas nani lehonna alani rak rikok do ita dia dopan di debata tarsongon ala-ala ni tukangi doi ahamalabana gargaji murudang adong panoko murudang adong marti jala ahamalabana murudang adong bor murudang adong meter do lana asi rak rikok doi rikok do gargaji rikok do bor rikok do martil rikok do meter do akalana asin do si pakeon si hapur luhonon ni sahalak tukang laho pasidukon ulaonna jala si buat bagian nabedo dan mungkin gergaji boy pakeon laho manokok kanang mungkin akamang inang ay ulaon ni martil do suang soni do dang mungkin margati peran meter dohok bor dang mungkin asing bedo fungsina hok maganu mangula fungsina be hobar tu pangaleh ono ni dibata asa soni do nang hita kamal inang saluna marasing asing bedo si lehon-lehon ni dibata asiasi natajalo alai asa ganuk mahita mamakei obar turikona laho mangulahon lomo ni rohani tuhani ikon masih tu pahat do hita nasada do naasi ada kerjasama yang baik dan boy tamar lomo-lomo makin ang leon ni dibata jala tayo mo mananga hape natajalo asiasi sian todi asing sian dongata alai anggo sumberna sadado ima debata saluhu nai debatado na mga lehoni alani ikosadado hita pasidukoni hasadaunido habuhu otta ido nataida sia turpu jamitao hurian itu hatta turpu jamitaon manaringoti ragam asiasi nani lehoni todi porbadia dohot songon dia pamakena didok nakin tunasada di lehodo hata habisuhon marbisu ibana itiki makatai macai rekod doi tuna asi di lehon hata parbinotoan adong parbinotoan tunasada muse di lehon hapor seau tuna asing di lehon huaso laho pamalupon adong tuna asing lehon gogo patupaon halongan jala tuna asing dilehon panui rangion tuna sadaon dilehon mak manada ragam ni toddi tuna sadaan dilehon marhata naliban jala tuna asing dilehon pajojorhon parhataani asing-asing be disagihon jala lomonado tuisi disagion ibahnai lomoni tuhatai do alai nang pe asing-asing disagihon tuganu ale salunai dipatupa di bagasan sada todi nasa sadai
Ayah sing-asing bedi sagihon guru lomoni rohani Tuhanido alai di bagasat sada toddi ima toddi porbadia lapatanna nang pe asing fungsina nang pe asing gowarna nang pe asing kadarna alai sisada ulau doi saluhna sisada misi dohot pisi laho patupahon nang tinotopon ni debata jala tinoguni toddi porbadia. Jadi songon sarito namari polai dia kamang inang nang pe marasing bedo fungsini alat-alat tukang ala iko rak mangula do obartu fungsina be laho pasidukon sada podium sipatu reon ni tukangi songonima nang ganuk akan apresiai dunga tajalobe nani lehoni todi porbadia atong tapake me masih tu paham me kita laho memakai mangulahon lomoni rohani Tuhan hurian itu hatta macari kodoon di pasahat apostel Paulus tuhuria Korin boasa macari kodo ragam-ragam sileon-lehon di todi porbadia turuas nyuriai rikodo di patorang apostel Paulusi boasa molotaida konteks namasa di huria Korin asa tuntakas ganuk ruas nyuriai makamulateon asini rohani batadui nani lehoni de batadui sileon lehoni de batadui dang nasida namangalui dang adong gugu nasida laho mandapoti dang adong hak nasida laho mangidui laho mancaloi alai tung lomoni rohani de batado namasagioni alai morope tunasida di lehoni molope di jalona sidei unang laho pagi jang roha unang papulik diri sian na asing unang adong nama dokon tumimpo doau sianon rumikko doau sianan alai justru ikom marsada di roha bekerja sama do masih paune-unea masih tupahan kobar tu parsuroni todi lumobi ma di hati memang situasi huria Korin masa parbudak-bulaton di tengah-tengah ni huriai si bahen kelompok nabi ganup kelompok si bahen buar nabi adong mandokon hani sisiani Paulus au sisiani Apollos au sisiani Kepas au sisiani Kristus Imam Al-Tajah hadis ada Korin sada ayat 12 dan anehnya masing-masing kelompok merasa diri lebih hebat dari kelompok lain makilala umalo ibana sianna asing tumimbo ibana sianna asing merasa lebih penting dia daripada yang lain gabe marbulak-bulak ma dang bisa dana sida mulodunga marbulak-bulak di tengah-tengah ni huria dang togube huriai ido ubahen hatop dia poi apostel Paulus ruas huriai asa toktong marsadani roha ay tu garuk nasida asing-asing biru di sagioto di porbadia asi-asi asa masih tu pahado asa masih urupad do unang masih asangan unang gabe sombong tetapi saling menolong saling memperlengkapi nang pe asing-asing di jalo alai sisada ulau do di bagasan sada todi porbadia jala ojahan nape sada do Tuhane ima Yesus Kristus ay do dang tarpauli ojahan na asing dukko ninang ojaki ima Yesus Kristus sada Korintulu ayat 10 sada ikon tu Kristusido tujuan ni sudi parnguluan ni halak Kristen manangahape nang di tengah-tengah ni huria manangahape program di tengah-tengah ni huria ikon marujahan tuulu ni huriai ima Yesus Kristus Tuhatai jala diulahon mai di bagasa todi nasasadai todi porbadia atau akamang luminang nanaing pasaton itu pohon ima macai argado hasadauni dihita akan aprosia dada holan menyangkut kehidupan bersosial apalagi ma kehidupan berpolitik di tengah-tengah masyarakat alai lumobi ma gabe tanggung jawab doi
di akka si utton Kristus tumace arga si tutudu hasadauni huason itu di purbadiaido na pasadao kita saluna alani ini molo di lehon debata si lehon asiasi asing-asing tuga pita asa gabe marsada do kita alana molo si buat ulon nabi badang busi dumate ikko marsada do kita gabe si sada toddi si sada haprosial arti hasada itu pun ima menjadi satu tujuan namar lapatan adong sada nati nuju bersama adong visi bersama satu tujuan satu hati satu iman ima manglaon lomoni rohani debata di bagasan Yesus Kristus do tod di perbadia ibana do tukangi hita do alat-alat ni tukangi rade meheta dipakai khobar tupung sinabe asa sidung sada ulaun nama cebalga ulaun nama cemarguna di jodoh itu hatta amin martanya kita mau liatin ma ale di bata hatam nabadi itu tu naung takas upar saya jari kami napai ngotok kami asa toktong marsada di roha kami tutu gua tidak kok kami do ile kodo asiasi tu ganu pai marsada-sada nampe asing-asing asiasi nani lehomi tu kami nang mai pakai nami asa masih tupahan masih rupan nasada do na asing khobar tu lomone roham unang ma lomone rohanami atau ngali di bata saya patau mahami di bagasan to di porbadia mari te Kristus Yesus martangnya kami toru pamune bajai amin.